Ehẹn na gbe erhan gbirri. Ẹ Simon Peter na wa gha mwẹ ọghọghọ, ẹko ẹre na vuọn ne orhiẹnrhiẹn. Rẹn ghi ladian vbe uwu okọ, ọ na bu Jesu wa khian na wẹẹ, Nọyaẹnmwa. Ọ na wa diguẹ na mu ẹko rre otọ. Hi! Nọyaẹnmwa, ukpọlọ gbe o. Ọ na wẹ ọkpa yi nọ, ọ vbe okhọ ne sẹkẹlẹ irẹn khin. Wẹ ne ovbi Osanobua ne ọ huanrẹn la, fẹko gha khian. Fẹko gha khian. Rhunmwuda ovbi Osanobua ne ọ huanrẹn ẹ i wẹ khin. Ghẹ ẹmwẹ ne Jesu khare. Eo! Ghẹ ẹmwẹ ne Jesu khare. Ẹguigbe wẹ ẹmwẹ na a si ẹtan gbe, ẹ i rẹn ọmwa. Orhiọn ne uwa winna, ẹmwẹ ne Jesu ta, ẹmwẹ ne orhiọn ne uwa gie mwẹ, ẹ i mẹ tama uwa. Ẹmwẹ ne I ya ta na, u ya tama ọmwa ọvbehe. U ya tama ọmwa ọvbehe. Jesu rrie agbọn, ọ ma do gbe piri, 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 piri. Ọ ma do ghẹ agha, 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 ọgba ma gba, ọ wa. Jesu ne ovbi Osanobua, ọ rrie agbọn, ọ la ẹhẹnẹ, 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 ọ miẹn wẹ Osanobua, emwi ne Osanobua yi, eya ye ẹhẹnẹ, ẹhẹnẹ, ọ ya da dọghe ẹmwẹ ọba ẹre, da dọghe ẹmwẹ ọviẹn. Ọ na bu avbe Simon Peter kevbe igho ẹre ne iran gba gbe ehẹn, ọ gbe ehẹn, ẹ i re Simon Peter khin. Jesu na bu Simon Peter kevbe iran ne ọ gba gbe ehẹn, ọ na bu iran gha rrie eke ne iran na gbe ehẹn. Okọ rre evba, okọ rre evba. Ọ sẹ evba na gu iran guan. Okọ eso rre evba, avbe iran ne ọ gbe ehẹn ne ọ yan iran ghi rre evba. Jesu na la wẹ okọ ọghe Simon Peter, ọ na tota, ọ na gu ẹe guan. Ọ ghi guan fo nẹ, ọ na ye obọ tọn ne Simon Peter, ọ na wẹẹ, Simon Peter, okọ na ne ima ye na, wẹ si ẹse ke odaro, wẹ gua la odian mẹ, gua okọ na la odian mẹ, odian mẹ, ọnii eke ne amẹ na si, ọ na si kalukalu, a i dẹghe ototọ ẹre. Wẹ gu okọ na la odian mẹ. Ọnii ọmwa ne ọ tama Simon Peter. Ne ukpo ogieva na khama rẹn wẹẹ, ogua ruẹ, ogua ruẹ, u ghi mu ẹn fia mẹ ne u ya gualọ ehẹn. Mu ogua ruẹ fia mẹ. Mu ogua ruẹ fia mẹ. Si okọ ruẹ la odian mẹ, mu ogua ruẹ fia mẹ. Emwi eva Jesu tama Simon Peter. Simon Peter na vbe a ho ne ọ muan rẹn, rhunmwuda vbo, ẹ i ban dẹgbe. Ọ na wẹ ne kede ya gbe ẹre, Jesu akota na. Iye owa mẹ na ma la yo la rre, ogua na ma yo yo rre, a ma miẹn hẹn. Jesu na wẹ, mẹ ọ tama uwẹ wẹ si ogua ruẹ fia mẹ. Peter na khama Jesu wẹ, ọ ma, rhunmwuda uwẹ ọ tae, rhunmwuda uwẹ ọ tae, ya gele mu ogua na fia mẹ. Ọ na gele mu ogua, ọ mu fia mẹ. Emwi eva Jesu khama Peter, ne okaro wẹ ne ọ si okọ la odian mẹ. Ne ukpo ogieva, ọ wẹ ne ọ mu ogua fia mẹ. Oh! Ma hia fẹfẹfẹ, ke ne ọ ye esuku, ke ne ọ ma yo, ke ne ọ rhie okhuo, ke ne ọ rọnmwẹ ọdọ, ke ne ọ biẹlẹ emọ, ke ne ọ do ẹki, ke ne ọ ma mwẹ emwi, ke ọbo ne ọ fi iha, ke ne ọ khian, ke ne ọ dee, ke ne ọ dẹ, ke ne ọ khian, ma hia fẹ ma rre ọkpẹn zẹ ọghe agbọn. Ọkpẹn zẹ ọghe agbọn. Eso la wẹ zẹ, eso ma la ọ yeye, eso rhie kọ, eso fi kọ, eso kiabọ rre, eso gha wu ughe, eso ye unu a. Emwa na gbọn, ma ne emwa na gbọn, erriọ ima wa ye. Simon Peter na tota ye uwu okọ. Ọ na tota ye uwu okọ. Ọ na okọ na tota ye uwu ẹre. Jesu na bu ẹre gha khian. Emwi ne Osanobua ka ru vbe ẹmwẹ agbọn na ọre wẹ, ọ ka bu ima rre. Ọ bu ima rre, ọ do gu ima zio. Inu gba ne Osanobua re bu uwẹ rre do gu ẹ zio, u sẹtin kae. U sẹtin kae. U kha ghe u ma họn. U kha ghe u ma rẹn. Inu gba ne Jesu re bu uwẹ rre do gu ẹ zio, u sẹtin kae. Vbe owa nọ o, vbe odẹ nọ o, vbe sukuru nọ o, isinwinna nọ o, ẹki na do nọ o, ikẹgbẹ nọ o, arriọba nọ o. Ehe ke erhurhu gha ye ya fẹ, ẹmwẹ ne Jesu ma na bu wẹ a dede guẹ zio. Ọ gha guẹ zio, ọ tama ẹmwẹ agbọn, eke ne uwa lẹ ẹmwẹ agbọn ẹre. Simon Peter na vbe aro nọ zẹ ibeleku, nọ vbe tama Jesu vbene emwi hia hiẹ. Jesu na wẹ, ẹ o, mẹ dẹghẹ ẹre nẹ, mẹ họn ọnrẹn nẹ, rhunmwuda ovbi Osanobua rẹn khin. Emwi ne imẹ tama uwẹ wẹ, ne okaro, ogua ruẹ na, okọ ruẹ na, wẹ gua sikẹ ọdian mẹ, iya, gua sikẹ ọdian mẹ. Ọnii ọre ne okaro. Emwa ni bun, ọkpẹn zẹ, ikpoghẹ zẹ, ẹ i hia mudia yi, ẹ i hia fikọ yi. Emwa ni bun, ọkpẹn sukuru, ọkpẹn ekian na ru emwi, ẹ i hia fikọ yi. Emwa ni bun, ọkpẹn eki, ekian na do ẹki ọkpọnrẹn, ọkpọnrẹn, ọ iran ma la owa, ọkpẹn owa, ẹ i hia mudia yi. Emwa ni bun, ivbi iyoko avbe iran khin o, eke na na iyoko na tọn, ne okuo na tọn, eke na miẹn ne miẹn otọ, emwi na rre ba, iran sẹ evba. Emwa ni bun, iwinna ebo ne iran winna, izabọ a mu ẹn yi. Ẹ i ke ẹgogo ne ya tu, ẹ i ke ẹgogo eva ya tu, iran lẹfua, a i miẹn. Odian mẹ ọ ghi si iwinna ni, irẹn la ọ, ẹ la ọ. Emwa ni bun, iran wan sẹ egbe iran gbe. E Pita na ro ne ọ rhie ma Jesu wẹ irẹn wan, Jesu na wẹ, dayi. I wẹ ne u mu okọ na la odian mẹ. Emwa ni bun ma he mu okọ ọghe agbọn ọghe iran la odian mẹ. Iran ma he mu okọ ọghe ẹdagbọn iran la odian mẹ. Iran do ẹki, iran ma mu okọ ọghe ẹki na do la odi amẹ ọghe ẹki na do. A ke ni obìnrin ya do ẹki suselu, a wa vbe duẹ nẹ. Ẹgogo ne etu, wo sẹ uwa nẹ. Ẹre ne ọ ma gba ẹre, vbe ọ ya gba ẹre hẹ. Uwẹ ma la odian mẹ. Odian mẹ rre ẹki na do, odian mẹ rre orọnmwẹ na yo, odian mẹ rre sukuru na yo, odian mẹ rre iwinna na gualọ, odian mẹ rre iwinna olakpa na winna, odian mẹ ọ rre iwinna ẹgbẹ na winna. Inu emwa ghi la odian mẹ ọghe eke ne ọ ye. Eo! E Pita ghi la odian mẹ ni, e Jesu na ghi khama ẹn wẹẹ, ẹ i ne u la odian mẹ ne u mudia mwa, ogua ruẹ, ogua ne a ya gbe ehẹn, ogua ehẹn do la wẹ, ọ na wẹ, ọ wẹ, fi efi uwẹ zẹ, fi efi uwa mẹ. Ẹ Pita na wẹ ọ ma, iran te kha iran wẹ sokpan rhunmwuda wẹ ọ ta ẹre ya wẹ vberriọ. Fi efi uwa mẹ, ẹ Pita na gele fi efi uwa mẹ, ọ i fi efi uwa mẹ, emwi eso na sunu. Ehẹn na gbe erhan gbirri, ogua ghi iran sọlọ kua, ogua ghi iran yanghan kua. E Pita na sẹ otọ ẹvbo, wa bu mwẹ rre o. Ọ na sẹ otọ ẹvbo ni rre obọ nẹ, wa bu mwẹ rre o. Ẹna, vbe ọ mobọ khin, wa do gu irẹn si ogua na ladian, rhunmwuda ehẹn iran yanghan wa. Iran na do gu ẹe si ogua ladian, ogua ọghe ehẹn ne ọ gbe erhan gbirri, iran do si ẹe ladian. Iran ma ghi sẹtin ghi kae. Ọ bun sẹ vberriọ wẹẹ, a ghi si ẹe la uhunmwu oke, egbe wẹ da dọghẹ. Egbe wẹ da dọghẹ, ọ fọ sa da ọmwa dọghẹ. Vbene ọ wa sa mwẹ na. Ẹ Pita na bu Jesu a dee, Pita na lovbiẹ lele otọ. Ọ diguẹ, ọ ma gba ẹre, ọ na wa lovbiẹ lele otọ, ọ na wẹ ne ọ yan emwa ne hin mwẹ. Hi! Erriọ u winna iwinna ọyunnuan na tie miracle. Wẹ winna iwinna ọyunnuan na tie miracle. Wẹ ghe ovbi Osanobua, ọvbokhan imẹ khin o, Jesu, la ufẹko a khian, ufẹko a khian ya gualọ emwa ne ọ gba na, emwa ne ekhọe huan, rhunmwuda ọghe imẹ ma huan. Ọnii ọre miracle. Ọnii ọre miracle. Wa do Ẹdo. Wa do. Iwu wa do. Inu wa ọre ne erhunmwu ọghe miracle ne okpia dee. Inu ima ni vbiẹ do ọ ne erhunmwu miracle vbe ẹdẹ a gbe. Inu ima ni vbiẹ do ọ ye esọsi rhunmwuda avbe miracle ọ wẹ ọ rre esọsi. Inu ima ni vbiẹ do ọ ne erhunmwu Osanobua, rhunmwu Osanobua rhunmwuda ẹmwẹ miracle. E miracle, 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 miracle. Iya. E miracle gheghe sunu vbene a ma na họn emwi ne Osa tae, na ru emwi ne Osa khare. Jesu khama Pita wẹ ne ọ mu okọ sikẹ ọdiọn mẹ. Wẹ mu okọ ọghe eki ne u do sikẹ ọdian mẹ. Wẹ mu okọ ọghe ọmwẹ ne u ye sikẹ ọdian mẹ. Emwa eso rre ọmwẹ, iran gha tọ ọkpa hia kpa. Ẹ gba ẹre. Ọ wẹ vbe hia kpokpo irẹn, ọ wẹ vbene irẹn ru sẹ, ọ wẹ, irẹn miẹn lẹ mọ mi, a tian rẹn, vbene irẹn le sẹ, a miẹn wẹ irẹn hia. Vberriọ, odian mẹ ọghe orọnmwẹ irẹn ma ye sẹ evba. Ẹhẹn. Erha ọdọ, iye ọdọ, etiẹn ọdọ, eni odin ne ọ rre uwa mẹ ọghe orọnmwẹ. Wẹ ma he ha ko gie ni, u ma la uwọnmwẹ ne iran, u ma fian ema ne iran, u ma mu amẹ ne iran ya kpe obọ, u ma tie Jesu iran, iran la rhie zẹ vbe ẹdẹ a gbe, u ma mu okun ya tie iran vbene iran ye hẹ, a miẹn ogo ruẹ na khuọ khẹn. Uwẹ, orọnmwẹ rhọkpa ma, ehia ye kpaka, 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 ọmwa rhọkpa wẹ, vberriọ, odian mẹ ọghe orọnmwẹ, ọre obọ erha ọdọ, iye ọdọ, etiẹn ọdọ. Wẹ gha sẹ odọ, u na la wẹ re, u na gele mu owa wẹ fi wẹ re, wẹ gha miẹn wẹ emwa hia do ru ẹmwẹ ruẹn, emwa hia do wa na erhunmwu nuẹn, emwa hia do wa ha ko guẹ, emwa hia do wa tuọ vbe owa, emwa hia do wa samẹ ruẹn, samẹ ruẹn kua, erriọ nọ. Erriọ rrọọ nẹ esuku na yo na. Odian mẹ rre esuku na yo na ya ru ẹbe. Emwa ni bun ye esuku rhunmwuda wẹ, e baba wẹ na yo, iyeye wẹ na yo. Emwi na ru evba ni iran gba okotọ iran ruẹ. Ebe na ni mu mwẹ na, ne gẹdẹgbẹ na, ọna, ebo tie dictionary. Vbe a wa tie dictionary. E dictionary na, a ya ru ẹbe. A gha lu ẹre, a na rẹn ebe. Emwi ne ọ rre uwẹ ẹre, ọre emwi ne ọ ka wọn otọ agbọn na ya fẹ. Ọ vbe esuku ne ọ ho ne ọ rẹn emwi, ọ mu dictionary na mu ke egbe, vbe ọ gha tie ebe. Evba ni odian mẹ ọghe ebe na ruẹ. Emwi ya fẹ ne ọ i ho ne ọ rẹn, ọ ghẹ ghi wẹ ẹre, ọ do miẹn otọ emwi ni. Emwi na tie ewanniẹn, ne ebo tie answer. Ne ọ ma mwẹ, ọ rre uwu dictionary na. Ivbi esuku ni bun iran, iran mwẹ ebe na iran wẹ ẹre. Wa ya ya rẹn ebe hẹ. Odian mẹ ọghe esuku, ọ rre uwu dictionary. Iyọ ni wẹ gie emwi yọ. Wẹ ghẹ viọ ebe, u viọ exercise book, u rhie pen, u rhie pencil, u rhie wẹwẹ, u rhie esuku, kpaka, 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 kpaka. A gha sẹ esuku, a gha wẹ ne uwa rhie library, eke ne a na tie ebe, ne u ya mu dictionary na, ne u ya mu encyclopedia, ne u ya mu internet, ne u ya mu computer, ne u ya mu typewriter, ne u ya mu emwi ne u miẹn eke na rẹn ebe, ẹ yo, ẹmwẹ ghẹ. Ọ dẹghe eke ne iran na gbe ovbi iko ebo, football, ọ fua. Ivbi esuku ya fẹ ne ọ ye esuku, ne ọ ma sẹ odian mẹ ọghe esuku, iran gha ladian vbe esuku, iran ye vbene ọ ma yo. Oh! Ehe! Iran ladian vbe esuku, iran ye vbene ọ ma yo. Ivbi Ẹdo ne ọ ye esuku ne ọ ye vbene ọ ma yo, ọ bun gbe. Ivbi Ẹdo ne ọ ye esuku ne ọ ye vbene ọ ma yo, ọ bun gbe. Rhunmwuda iran ma la odian mẹ ọghe esuku. Emwi ne ebo tie assignment kevbe homework na rhie ne ọmwa, na ya zanzan ebe, na ya zanzan ebe, na ya zanzan ebe, wẹ zanzan ne ọ do miẹn emwi na wẹ nu na ru, u gele ru wẹ dede ebe, wẹ ke do gbẹn ye otọ ne u mu gie ọma mwẹ, ne ọma mwẹ miẹn ke na mu egudu yọ. Iran ru. Sokpan uwẹ ye esuku o. Odian mẹ ọghe esuku ọ ma yo. Ho! Odian mẹ rre ẹki na do. Odian mẹ rre ẹki na do, ọ gbarhan gbari. Emwa ne ọ ye ẹki, ọ ghe sokpan, Osanobua bẹghe ẹre ghi ye ẹki. Ẹvbo hia bẹghe ẹre ghi ye ẹki. Ọ bun sẹ ne ọ ye ẹki ne ọ ye odian mẹ. Odian mẹ ne ọ rre ẹki, odian mẹ ne ọ rre ẹki, ọ rre atẹ. Ọmwa ne ọ mu atẹ, ọ gha sẹtin miẹn vbe ẹki. Ọ ghe ne ọ sakpẹn, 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 ẹ la kpan, ẹ la wọwa, odian mẹ rre evba. Ẹdẹ gha vbe mu, ọ ye vbe ọmwa ne ọ ma ye ẹki hiehie. Wẹ gha ladian mẹ, u ya ma miẹn igho ya de emwi, te uwa vbe mọ miẹn igho, uwa vbe duẹ vbene uwa na miẹn igho rhie ne ọmwa ne ọ rhie nuẹn. Odian mẹ ọ rre uwẹ re, ọ rre uwẹ ẹki. Ma ni ivbi Ẹdo, ma ni bun ma la odian mẹ ọghe ẹki, ma rre na wẹ ẹki ma, ọ do zẹ ebo ba ẹre, ẹ ghi move, ẹki ghi move, vbọzẹ ne na move. Odian mẹ rre eke ne a na kpa vbe owa, owiẹ fi ọ ya deba ẹvbo ọvbehe, a rhie ẹvbo ọvbehe ya de emwi ya mu atẹ. Ẹvbo na, ẹki na tie Edugbẹ market. Ọ rre Eko. U sẹ evba emwi ne u gualọ uhunmwu otagbọn na ye fuẹn. Emwi ne u gualọ uhunmwu otagbọn na, wa sẹ Edugbẹ market, ọ ye fuẹn. Ena khian ghangan vbe ke New Benin, na khian ghangan vbe ke Olia, na khian ghangan vbe ke nọkẹ, vbe Ẹdova, vbe ke Agbagbado, vbe Ẹdova. Wẹ i sẹ Dugbe market, ẹ wẹ fuẹn. Ii? Wẹ ya, mẹ te wẹ emwi na rre, ira ọ wa rrọọ. Hẹ? Odian mẹ ne ọ rrọọ ni khin, wẹ ghẹ i sẹ evba, u ghi mu igho ye otọ, u mu ọmọ o, osusu nọ o, ekhẹ ne ọ rhirhi khin, u mu igho ye otọ, ọnii u mu ogua wẹ fia mẹ, wẹ i mu ẹsẹ do, a tie ruẹ obọ na, a tie ruẹ obọ nọkpa, ekhọe i do gbe erhan gbirri, ọkhọe i do gbe erhan gbirri, inu gba nọ khin ne uwa rin wẹ, ukpo te gba, u sẹtin ka, iwẹ i do rẹn ghi wẹ vbe cash madam. Ọ vbe cash madam. Odian mẹ ọghe ugbo ọ vbe rrọọ. Ma ni bun ya fẹ na biẹ vbe igue, ma na sẹ odian mẹ nia. Odian mẹ rre evba, ẹgbo rre evba, ne ima ya muẹn, ne ima na mu ugbo, ne ima na miẹn ikpẹn ne ọ biẹ, ne ima na miẹn otọ ne ọ biẹ ma, ne ima na miẹn otọ ne emwiokọ na ma. Vbe ne a na dẹdẹ zẹ ekhara zẹ umwẹ yọ hiehie ne a tie fertilizer. Otọ Ẹdo ne ọ ye emwi ma, ẹ i ya khin. Ma gha rre ne ma wẹ, emwa iwinna, ma he iwinna rrọọ, iwinna rrọọ, u da yi o. Wa ni ivbi Ẹdo, u da yi. Ẹ ghe egbe tẹ mwẹ ni wo iwinna rrọọ. Odian mẹ ugbo, u lẹ ẹre u ma yo. U lẹ ẹre u ma yo, wa kue yo ye ye, ogo, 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 una ye obọ gbe otọ, ogo, ogo, una ye obọ gbe otọ. Odian mẹ ọghe ugbo, ọre emwi na tie ẹgbo. Ne do tie ẹgbo. Ogho hẹn ghi erhan. Vbọ zẹ ne ma na mu ẹgbo? Ogo, ẹ biẹ ma, vbọ zẹ wẹ ma na mu ẹgbo? Emwa ne a ya winna na rhie igho na, iran kpọkhan. Vbọ zẹ yi? Ne a na gualọ ivbi Ẹdo, ne a na ya winna, a miẹn iran. Vbọ zẹ yi na ivbi Ẹdo hia na lẹ kua, erha iran mwẹ owa, ọ mwẹ odẹ, ọ mwẹ ugbo, ọ mwẹ ogo, ọ mwẹ akhian, ọ mwẹ ade, ivbi Ẹdo hia lẹ kua vbe igue, a vẹdẹ Ẹdo. Ọ ya ha ye owa vbe Ẹdo. Vbene I guẹ guan na, ẹmwẹ ne Osanobua ta tama ruẹn na, odian mẹ, odian mẹ ne uwẹ a na gbe hẹn, ọ rre ẹvbo ne u kere. Ọ rre ẹvbo ne a na bi erha, ọ rre ẹvbo ne a na bi iyuẹ. Uwẹ ne u fẹko viọ emwi, u wa rhie ẹvbo ni. Ẹvbo ne a na bi erha, ne a na bi iyuẹ ni. Evba ni odian mẹ, ọ wẹ ye, ne uwa na mu sọe. Ẹ ne u ba lẹ fua, do kie abọ rre ye Ring Road vbe Ẹdo. Wa sakpa toko, wa te sakpa toko, wa te emwi na wẹ ma miẹn sẹ. Odian mẹ ne ọ rre evba, wẹ ma yo. Jesu tama Pita wẹ, odian mẹ, wẹ ne u okọ sikẹ odian mẹ. Ọ wa sẹ evba na wẹ ne u gbe, ne u mu ogua wẹ fi uwa mẹ. Wẹ mu okọ sikẹ odian mẹ. Okay, a ya mu ẹmwẹ na sotọ na, u danmwehọ o, kakabọ danmwehọ. Wa ne erhunmwu miracle, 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 miracle. Osanobua ne ọ gele mu miracle nuan o, isẹ. Vbe u ye ẹre o. Ẹghẹ ne Jesu na bu Pita gha die uwu okọ, ọ ma bu ẹre gha rrie parlour vbe uwu owa ẹre o. Ọ ma bu ẹre gha rrie Ring Road vbe ẹvbo ne iran ye o. Ọ ma bu ẹre gha rrie ẹki, ọkpẹn ẹki ne ẹvbo na vẹvẹrre. Ọ ma bu Pita gha rrie ẹghẹ na ghe cinema, ẹghẹ na ghe cinema, na ghe ughi ọghe ebo. Ọ wa bu Pita gha rrie eke ne Pita na gbe hẹn. E Jesu tobọ ọmwa sẹ eke ne agbọn na ma mwa, eke ne a na winna, eke ne a na mu sọe, eke ne a na suan suan ye ẹmwẹ agbọn. E Jesu ọ bọ ọmwa rre. Ne ukpogieva, e Jesu sẹ evba, ọ ma vbe khama Pita wẹẹ, ee, ọ gbe hẹn wẹ khin. Okay, ya wa na erhunmwu nian, a wa na erhunmwu, ya wa na erhunmwu, ya wa ru miracle nuẹn, ya wa mu miracle nuẹn, ehẹn wa vẹrre, ogua wẹ na khin. Ọ ma, wa da ye, ne I wa na erhunmwu, ne ehẹn wa vẹ yọ, wẹ, ne I wa na erhunmwu, ne ehẹn wa vẹ yọ. Rhunmwuda Osanobua, ọ ma khama Pita vberriọ o. Ọ na wẹ Pita, hey, gu okọ na, okọ wẹ na wẹ guẹ gua la odian mẹ, gua khian, gua khian, emwa na. Ikpogho ẹzẹ, ẹ Pita mudia yi. Jesu na wẹ, emwa, ẹ wa na miẹn ehẹn, u gu okọ na la uwu odian mẹ. Ẹ ye Pita na gele gu okọ na la uwu odian mẹ. Ne ukpogieva, ọ na wẹ mu ogua wẹ ladian. E Pita na gele mu ogua ladian, ọ na wẹ gbe ye uwa mẹ, gbe ye uwa mẹ. Pita ma te ho, ọ na tie aro ne ọ muan Jesu na gbe ye uwa mẹ. Uhọẹn. Jesu ma kha wẹ irẹn gha ru miracle vbe eke ne irẹn wa mudia emwi na, ikpogho ẹzẹ na, ọ sunu. Ọ gele sunu. Sokpan na wẹ ne ọ winna, ka winna, wẹ sikẹ odaro, wẹ ru emwi eso, wa gha ru emwi eso, Osanobua gha fiangbe uwa. Ivbi Ẹdo, ẹvbo kẹvbo ne u rhirhi gha ye, wẹ gha ru emwi eso, Osanobua gha fiangbe vbe emwi eso ni. U gha ru emwi eso, Osanobua gha fiangbe vbe emwi eso, emwi eso ni. Sokpan wẹ ru emwi eso. Ghẹ kie abọ rre gha so a na erhunmwu miracle. Ghẹ kie abọ rre gha na erhunmwu, erhunmwu, erhunmwu. U da yo. Ghẹ danmwẹ Osanobua o. Ghẹ danmwẹ Osanobua o. Ghẹ danmwẹ Osanobua o. Ẹ gualọ eke ne ọ na ye unu kpa misi kan ku Osanobua. Ẹ gualọ eke ne ọ na si Osanobua evẹn. Ẹ gualọ eke ne ọ na gbe Osanobua okan. Gu okọ wẹ sikẹ odaro, guẹ la ọdian mẹ. Wẹ i guẹ la ọdian mẹ, u mu oguọ wẹ ladian, u ghi gbe ye uwa mẹ. Wẹ i gbe ye uwa mẹ, miracle i sunu. De emwi ne miracle vba? E Peter wẹ na suẹn de iran ke gba yo, gba okhuo, gba okua, gba okhuo, ọ wẹ iran ma mu ẹhẹn. Sokpan vbe Jesu ghi ta, iran na gele gbe, iran na gele mu ogua wẹ, ogua iran fia mẹ, ehẹn na vẹ rre, ehẹn na vẹ rre, ogua na vuọn, iran ma ghi sẹtin si ogua, ọnii miracle. E miracle wẹ te sunu, wẹ i ka ru emwi eso nẹ. Emwi ne I ta na ya gbẹn ye otọ o. Ya gbẹn ye otọ, e miracle wẹ te sunu, wẹ i ka ru emwi ne Osanobua khare nẹ, ka si okọ wẹ si odian mẹ. E miracle i sunu. Okay, miracle, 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 u da yo. Ẹ ghi danmwẹ Osanobua. Ẹ ghi danmwẹ Osanobua. Wa ke esọsi rre, a rrie odian mẹ, ya mu okọ la odian mẹ, ya do ẹki, ya ru iye sukuru, ya ru iwinna, ya ru ehia. Iwinna, iwinna ọghe capital nọ, iwinna ne ọ ka erhan, ọ gbe erhan gberre, wa sẹ do a gualọ ọmwa ne ọ ka erhan, ne ọ wa ru ikpatako, ne ọ wa ru emwi na, ghe u miẹn rhọkpa rhọkpa, ivbi Ẹdo ya vẹ kua. Ivbi Ẹdo ya vẹ kua, ivbi Ẹdo wa ghi fẹko. Ivbi Ẹdo wa ghi fẹko, a gbe Osanobua ye okan. A gbe Osanobua okan. A gbe ye ẹse. Emwi ya fẹ ne a yan agbọn, ọ ye hia ne ima nẹ. Avbe oha ne ọ wa rre iyeke orhiọn nọ, ọnii sẹ ne Ẹdo hia fẹfẹfẹ a ya ma. Avbe otọ ugbo, otọ ugbo na, ne ọ ma limo, ọ gha ma tomatoes, ọ gha ma ihiẹn, ọ gha ma alimo, ne ọ wa rre otọ wan, ne ọ wa rre otọ afẹma wa nọ, ọ sẹ ne Nigeria ya ma. Ma rre ne ma i rhan unu wẹ wẹ iwinna rre agbọn na, u miẹn wẹ. U rhan unu wẹ iwinna rre agbọn na, u ghi miẹn wẹ. Wẹ si okọ wẹ la uwu odian mẹ, wẹ i si la odian mẹ nẹ, u ghi mu ogua wẹ u mu ya mẹ, wa do miẹn wẹ ehẹn ne ọ gha la ọ, ọnii miracle. Inu ima gualọ miracle, ye obọ ghe udukhun. Eke ne u ye do gualọ miracle, ni obọ ghe udukhun. Ẹhẹn, ẹhẹn, wa hia, wa hia ne ọ ni obọ ghe udukhun, eke ne u ye. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Okay. De u gualọ miracle, eke ne uwa na miẹn miracle. Ẹ i ke ne u tota yi ni, wẹ mu okọ wẹ sikẹ odian mẹ. U na na gualọ miracle. Ne ọ gualọ okhuo, ne ọ gualọ ọdọ, eke ne u tota yi vbe owa ruẹ, u gha ghe egbe vbe ughegbe, ẹ i vba ne okhuo na do vba ruẹ. U gha rrie eke na miẹn ọmwa esi, esọsi nọ o, esuku nọ o, elibrary nọ o, eke na do ẹki nọ o, ne a na miẹn emwa esi ne ọ ye obọ mu, evba ni a na miẹn okhuo ẹmwata, erha ni a na miẹn ọdọ ọghe ẹmwata. Ẹ i kha ghe u ma miẹn okhuo, ẹ i kha ghe u ma miẹn ọdọ, u dunu eyi, ẹ i kha ghe u ma miẹn ọdọ, u dunu eyi o, ẹ i kha ghe u ma miẹn okhuo, u dunu eyi o. Rhunmwuda odian mẹ rrọọ, eke a na miẹn okhuo, eke a na miẹn ọdọ. Ọ rre agbọn na. Wa ghi ma wan egbe ima, wa ivbi Ẹdo wa rhan ehọ, ivbi Ẹdo wa rhan o, ivbi Ẹdo wa rhan ehọ, wa ye miracle sunu vbe eke ne uwa ye. Ẹ i re eke ne u mudia yi ni, wẹ sikẹ odaro, wẹ mu la odian mẹ, ọghe emwi kemwi hia. O! Ivbi esuku, amwẹ na rhie owa, emwa ni do ẹki, ya sẹ egbe iwinna na ya rrie ọba. Eke ne odian mẹ ye ẹvbo na lẹ. Evba ni wẹ a na mu okọ ladian, ne u miẹn eke na miẹn ehẹn ne u gualọ. Miracle ọ mudia khẹ ruẹ, wẹ ma sẹ eke ne ọ ye, ọ siẹ ne u ma na ye miẹn. Jesu wẹ ne u mu okọ ruẹ la odian mẹ, ọ wa mu ladian mẹ, ọ wẹ ne u mu ogua ruẹ, ọ wẹ ne u fi uwa mẹ. Miracle i do sunu. Ẹ i re eke ne uwẹ na lovbiẹ, u kpaegbe, u kpao, u ladian, ẹ i re evba ni miracle na sunu. E miracle, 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 ọ gha sunu da ma, sokpan ma i ru emwi ne Osanobua khare. E Jesu wẹ ne uwẹ mu okọ la ọdian mẹ, wa mu okọ la ọdian mẹ, u vbe mu ogua ruẹ fi uwa mẹ, evba ni miracle na sunu. Ẹ werriegbe ta ẹmwẹ miracle, do ma ho ne u ru emwi ne Jesu tae. Ẹ werriegbe ta ẹmwẹ miracle, do ma họn emwi ne Jesu tae. Iwinna ne ọ wẹ ne u winna, ọ ma winna. Ivbi Ẹdo ya fẹ ne ọ ghi susẹ vbe uwu ọgbọn. Wa ghi yerre wẹ ẹfe ọ gha gbọn na, odian mẹ ọ gha gbọn na, erha vbe iyuẹ iran wẹ ye otọ khẹ wẹ nọ. Vbe ẹvbo na na biẹ, iyeke orhiọnmwọ, iyeke ọvia, iyeke ọgba, iyeke auchi. Ehia fẹ rrọọ ne Osanobua ma mwa khẹ wẹ. Ya sẹ egbe otọ obo, ya sẹ egbe Itsekiri, ya sẹ egbe otọ Okpẹ, Isoko, Uzọn. Ehia rre evba, odian mẹ ne a na ma vbe agbọn, ne a na ma vbe agbọn, ọrọre wẹ gha khian ne u ya mu ogua ruẹ fi uwa mẹ. Ọgia ne erhunmwu. Eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Osanobua ne u da si ẹmwẹ ruẹn ne u rhie mẹ, I rhie ẹre ne ẹvbo na o, vbene u gie mwẹ ya khama iran. I ha na wa ẹre nian, Osanobua Oghodua. Wẹ ye Jesu Kristi ne owẹ do ya zẹ ẹse ne ima. Lahọ ne ima gha khian ru wẹ emwa ne uwẹ zẹ ẹse na. Lahọ ẹ gie ima werriegbe zẹ ẹse ọvbehe. Odian mẹ ọ gha gbọn ne ima hia lẹ na, rinmwian ne u rhie ima obọ la wẹ, u vbe ma ma eke ne ima na mu okọ, eke ne ima na mu oguagha ọghe iwinna, ma mu ẹse otọ. Vbene Pita wẹẹ, ne ehe ya na do la uwu ogua ni, ne iran ma na sẹtin siẹ, ne ehe na gbe erhan gbirri, ne evbare na gbe erhan gbirri, ke iran ọmwa na do gbe erhan gbirri, oghọghọ na do gbe erhan gbirri, orhiọn na do gbe erhan gbirri, iran na do diguẹ na gu wẹ ne Osanobua, gie vbe sunu da ima, gie vbe sunu ne ima. Ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ ne ọ winna, ne ọ ma de fiọ, ọ ma la ọkpa, ọ ma la wawa, lahọ ma rẹn ọdian mẹ ọ gha gbọn na. Iran gha vbe mu okọ sẹ evba, iran na vbe mu ogua sẹ evba, gie vbe vuọn iran, gie vbe ma ne iran. Iyobọ ne ima o, ya fiangbe ne ima o, ma nọ rẹn banbanna vbe iyayi ọre Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Ẹsẹ ọghe Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, wẹ ọmwa Osanobua kugbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn deba mwa ne u gu ima rrọọ, eban wẹ a ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Isẹ. De ọmwa ke ọmwa rrọọ, de ọmwa ke ọmwa rrọọ, vbe ẹmwẹ agbọn na, ọ te kpẹ ne irẹn ite, ne irẹn ọkpa vbe hiẹ, ne ọ ite fẹko, gualọ vbene ọ ru ẹse, ọ ma gbe ifuẹn, ọ ma de fiọ nẹ. Ọmwa vberriọ viọ obọ eva dada o, obọ eva viọ dada o. Ẹhẹn, da yi vbenian na, u viọ dada o. I ya so iyọyọ na yọ ruẹ re. Ẹhẹn, u viọ dada o nẹ a. Okay, I ya so iyọyọ na yọ ruẹ re. Nọyaẹnmwa Osanobua, Osanobua ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, oyọyọ na ne u rhie mẹ, wẹ ne u ya rhie ne emwa hia fẹ ne ọ rre uwu ọlọghọmwa, rhie ne emwa hia fẹ ne ọ ni obọ dada o na nian. Iran ni obọ dada o, rhunmwuda iran gualọ emwi eso, emwikemwi ne ọ rhirhi gha khin. Ọ ọmọ nọ, ọ igho nọ, ọ iwinna nọ, ọ egberranmwẹ nọ, ọ owa vbe odẹ nọ, emwikemwi ne iran rhirhi ya gualọ, ne ọ ma he de fiọ, rinmwian ne u ru ne iran vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Odian mẹ iran rre ẹdẹnẹ, iran miẹn ọyọ rhie a die owa. Afiangbe ruẹ ne ọ lele iran khian ke bankpa ya sẹ eni ẹdẹdẹmwẹdẹ vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua. Isẹ. Ọfumwegbe Nọyaẹnmwa guẹ rrọọ. Isẹ. U ye obọ eva wẹ, obọ eva ya wẹ ne u ya wu uhunmwu ya wu egbe ruẹ hia. Wẹ, ẹhẹn. Ọyọ nọ, ọ guẹ Osanobua guẹ rrọọ. Ẹdẹdẹmwẹdẹ ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Isẹ. Isẹ, isẹ. Eo, ọmọ gha gbọn, Osa guẹ rrọọ. Charles Okungbọgha, Okuọngha, Okuọngha, Osa guẹ rrọọ. Kelly Osaọdiọn, Osa guẹ rrọọ. Kingsley, Osa guẹ rrọọ. A na khian Okoduwa, Ọbokhian, Osa guẹ rrọọ. Ugiagbe, idẹghe ruẹ o. Idẹghe ruẹ. Oduwa, idẹghe ruẹ o. Osayuki, Austin, Ọbokhian, idẹghe ruẹ. Uwuigbe, idẹghe ruẹ. Ẹmwẹ ne a ta na ya tama ọmwa ọvbehe o. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Isiaka, idẹghe ruẹ, Ọbokhian. Isọkẹn Ọdiase, idẹghe ruẹ, Ọbokhian. Ẹhẹn, Uhunmwagho, wẹ sẹ Victor. Ẹhẹn, Anugẹ, Ọbokhian o, Osa ya ba ruẹ. Peter Balogun, Osa ya ba ruẹ. Iran Osanobua guẹ rrọọ. Etẹn ya fẹ ne ọ rre, Tina Osas, Uyọ Osanobua, Osanobua guẹ rrọọ. Eke ne a gbẹn eshare yi, a ye obọ piọn eshare ne ọ miẹn eke na gba uhunmwu otọ agbọn hia. Eshare ne a ka vbe ta dẹdẹ, ẹhẹn, Charles Okunbo wa abo khian o. Ne a ka vbe ta dẹdẹ, a rrie YouTube ne u ya piọn ẹn ghe eke ne a gbẹn omuve yi, u ya piọn ẹn, ne a miẹn eke na ru iyobọ yọ. Ẹhẹn. Subscribe, ẹ iran tie ebo tie ẹre subscribe. Ọmọkaro, ọbokhian o, Charles Erhunmwunsẹlẹ, Erhunmwunsẹ, okay. Erhunmwumẹnẹ, okay, Erhunmwumẹnẹ, ko yọ. E wa ni rre egbe bu dọ ota nọ, ota nọ vbe odọ ni ẹmwata. O, wa ko yọ, do wa rrie evba ota. Ẹhẹn, de ẹko vun uwa vbe evun emọ. Ẹhẹn, vbene a ta na, emwi ya fẹ ọ gha sẹ uwa obọ o. Odian mẹ ni, a gie ọha mu uwa. Kan Osanobua ne ọ gie odọ ẹre ma ruẹn. Wa khian, ọ vbe du odẹ Osanobua obọ yi. Because emwi ya fẹ gha gba ne ima. Ibiẹbo ọ vbe ya fẹ, ọ vbe gba ne iran. Ẹhẹn, ọ vbe gba ne ima. Ẹhẹn, ẹ gie ohun ugbo muẹn, ẹ gie ohun ogo muẹn, eni odin ọ ma gha mẹ, ọ ghe evbare. Ẹhẹn, odin a mẹ ọ ghe evbare ni khin. Ọmwa ne ọ mwẹ evbare, ọnii ọmwa ne ọ fe. Ẹhẹn, ọ si eyi, ọ si eyi, ko yọ. Ẹhẹn, mọmọ Isiaka, ko yọ. Ma wa bun wẹ na, o yọ Osanobua. Ẹhẹn, ọ vbe khian, ẹhẹn, ọ vbe khian de Friday. Okay, ọ vbe khian de Monday. Ẹhẹn, ọ vbe khian de Monday. Wa wẹ emọ do, ọ wa mwẹ do, wa wẹ emọ ikpia do, emọ ikhuo do. Wa wẹ ẹdẹ uzọla nọkhua, wa rhie gbe obọ, ẹdẹ ekẹn nọkhua na vbe a rhie oga mwẹ a ya go Osanobua. Wa sẹ evba ni vbe ne erhunmwu Osanobua ne ọ gie okie oduwa ne ọ ma nuẹn, ehia fẹ gba nuẹn. Ọ gha gba ni ivbi Ẹdo hia o. Isẹ, wa gia mwẹ ọghọghọ, wa gia mwẹ ọyẹnmwẹ, wa gia mwẹ ọfurre. Wa ghẹ tue ghanghanghan. Osanobua rhie agbọn ne ọ ma ni ima nẹ. Ẹhẹn, ovbi erha mwẹ rre evba ghẹ a gha ma, oko yọ, ọbokhian o, sister. Ẹhẹn, Osanobua rhie agbọn ne ọ ma ni ima nẹ. Ma i tin gbe Osa ye okan, gbe Osa ye ẹse. Ma vbe gbe okan. Ẹhẹn, ne iran Osanobua ne ọ gua rrọọ, ọ deba uwa hia, uwẹ ẹse o, uwẹ ẹse o, idẹghe wẹ o, idẹghe uwa hia fẹ isẹ. Ẹhẹn, ọ ghẹ do gha ma, ọ ghẹ do gha vuọn yọ. Ẹhẹn, ọ ba wa ne ọ rre do, a tọ ikpẹvbe ẹkete, erriọ gha ma, ọ gha i gha ma. Ẹhẹn, ọ ba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọ ba tọ kpẹre o, isẹ. Isẹ, ma gha do gu Ọba Zio, vbene ọ kan ivbi Ẹdo, vbene ima na mu sọe. A i miẹn ovbi Ẹdo ne ọ khẹke ne ọ re ovbi ogue, a wa. Emwi hia fẹ na gualọ agbọn na, ọ hia rre agbọn na. E hia rre agbọn na. Họn nian, de ima na lele odẹ ne ọ gbae. Osanobua gu uwa rrọọ, wa wa bun ne ọ rre na, u yọ Osanobua. Ẹhẹn, wa hia, wa bye bye o. Ẹhẹn, wa wu iran do, bye bye. Ẹhẹn, bye bye, ko yọ. Stephanie, bye bye. Ko yọ, wu ye nọkhua do, sister, wu ye nọkhua do, ko yọ. Ọ khin dẹ hia, ọ khin ya khuẹ o, ẹhẹn, uni ẹre nọ. Ẹhẹn, bye bye o. Bye bye. Bye bye. Bye bye.